Misa Kumon, dulot ni Crisilda Oliva, para sa kalag ni Ellen Rose, dulot kan Beltrano, Carino, Fajardo, families.
Sa giraray, Diyos maray na apon po kaninyo ngamin. Nguan po pinagsisilibrar ta a kapiestahan ni San Pedro Bautista. Sa aldaw na ini, sinisilibrar niya to ang kapiestahan kan patron titular kan Archdiocese nin Cáceres, si San Pedro Bautista. Siya ang sarong Franciscanong misyonero na napadigdi mismo sa satuyang lugar, urog na sa mga banwaan kan baaw, buhi, asin libmanan. Sa laog kan selebrasyon kan Eucharistia, umawon ta si Jesucristo, ninhuli tapili niya si San Pedro Bautista na maging sa iyang dayupot na disipulo, asin sa tuya man na maging aarugan sa tunay na pagsaksi kan pagtubod. Matindog na paangabos sa pagpuon kan Santa Misa na panginginutan kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio, asin an processional kan Prex Batch Class 160.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunya na Domingo, nakikisumaro kita sa bilog na simbahan kan lokal na diocese. Huli ta sa ito yung pinagseselebrar ang kapestahan kang patron principal kan sa tuyang arkidiocese na si San Pedro Bautista. Nagdusay kan buhay para sa pagtubod asin naging martir sa nasyon kang Japan bilang pagpatutuo kan sa iyang pagtubod. Hagadon taan sa iyang tabang asin inspirasyon nakitaman magtaon ng pagpapahalaga sa satuyang pagtubod. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, Saint Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagang katulinongan, sa mga taong marahayan mo. Inoomawin ka, inurugyawin ka, sinasambamin ka, pinapamurawayin ka, pinapasalamatan ka, ulikan, kakula mo, kamurawayan, kakurangan na Diyos, aden ng himnon, yasamang makakaman, kakurangan ating buktong Jesucristo, kakurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akitan Ama. Ikaw na nagpaparak ng mga kasalan ka, tinapan, kahiraki kami. Ikaw na nagpaparak ng mga kasalan ka, tinapan,
pinagpuri kita. O Diyos, kusog kang gabos ng mga banal, na nagkanigong apodon ang mga martires na si San Pablo Bautista, asin sa iyang pag-iriba, sa buhay sa paagikan krus. Warasa namimibi kami, nahulikan sa idang pamibi, timuson misagkod sa kagadanan, ang pagtubod na samong pinapahayag. Huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade. Kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw pan gabos para sa liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang dapit sa pagkahulog ni Hading Yuas, hale sa matanos na pagkabuhay, pasiring sa pagkakasala. Ninhuli kaini, sa iyang hinatulan na si Zacarias Magadan, huli sa paghulit kan tataramon kan Diyos, tumang sa mga sala niyang gawi. Hinanyagon po niyato, an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro kan Kronika. Binayaan kan mga tawo, anharong kan kagurangnan Diyos, kan sa indang mga magurang, tanganing magkulto sa mga asera, asin mga idolo. Buminagsak ang kaanggutan sa Huda, asin sa Jerusalem, sa sala nindang ini. Pinasugoan sinda nin mga propeta, tanganing ibalik sinda sa kagurangnan. Pinatanidan sinda, alagad dai naghimate. Ginubayngan kan Espiritu kan Diyos si Zacarias, na aki ni Yuyada na padi. Tuminindog siya sa atubang kan banwaan, asin suminabi. Siring an sabi kan kagurangnan. Taano talinalapas nindo an mga tugon kan kagurangnan, asin daiman kamo nag-uswag. Sukat sa indo na buminaya sa kagurangnan, binayaan man niya kamo. Alagad, nagsabwatan sinda laban sa iya, asin ginapo siya susog sa tugon kan hade, sa looban kan harong kan kagurangnan. Dai nagirumduman ni Hading Yoas an karahayan buot sa iya kan sa iyang ama, na si Yuyada. Ginadan si Zacarias na sa iyang aki. Kan naghihingagdan ini nagsabi, bahala ang Diyos, siya ang magsingil. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot, o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Tagapo taka asin lookan, alang-alang sa imong ngaran. Aantabayan mo ako asin papalukuhon. Papalusoton mo ako sa hikot na nagtataklob sa ko. Hulita, ika ang sakong kukusgan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ikinauungis mo ang mga nagkukulto, sa daing kamugtakan na kahangawan. Alagad ako sa kagurangnan nagtiwala. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Maggaya-gaya ako asin mauugma, sa karahayan mong buot, tanahiling mo ang sakong kadukhaan. Aram mo ang mga kahurasaan kan sakong kalag.
Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai mo ako ipinasaluib sa kamot kan kaiwal. Pinatindog mo sa mahiwas na lugar an sakong bitis. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Kagurangnan, dai ako mapasupog, tanag-apod ako sa imo. Mapasupog ang mga tampalasan, magpunok sinda sa Sheol. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Pag umawon an kagurangnan, pinagi niyang makangangalas an karahayan niyang buot sako sa syudad na kinuttaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. An ikaduwang babasahon. Nagpapasabot sa to kan katukduan ni San Pablo, dapit sa pagiging matano sa Diyos, huli sa pagtubod. Himateon niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita, na napawaran sala kan pagtubod, igwanin katuninongan sa Diyos, huli kan kagurangnan tang si Hesukristo. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan. Huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini na natitindugan ta. Asin, inuorgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Bako sa naiyan, inuorgulyo ta pa ang satong mga kahurasaan. Taaram ta na ang kahurasaan nagbubunga nin pagtiyaga, asin ang pagtiyaga nin katunayan, asin ang katunayan nin paglaom. Ang paglaom dai nabibigo, hulita ibinubo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinao sa tuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pangabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog kay San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan.
Ang 11 mga disipulo naglakaw pa Galilea, abot sa bukid na isinabi sa inda ni Jesus. Asin pagkahiling sa iya, nagsamba sinda. Alagad may mga nagdudua-dua. Nagdulok si Jesus asin nagtaram sa inda. Itinaos ako ang gabos na otoridad sa langit asin sa daga. Kaya lakaw kamo, gibuhang disipulos ang gabos na nasyon. Bunyagan, sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukdoan na mag-utob kan gabos kong itinugon sa indo. Uya, kaiban nindo ako, gabos na aldaw, sagkod sa katapusan kan kinaban. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Diyos maray na apon po kaninyo ngamin. Ngunyan po, kapistahan, digdi sa bilog na Archdiocese, hulita sa tuyang pinagigirumdom, an sa tuyang principal na patron, digdi sa Archdiocese, iyo po si San Pedro Bautista. Pwedeng para sa iba daing gayo midbid, pero taon-taon pinagseselebrar po niya to ang sayang kapistahan, palibas sa siya ang santo na nagtungtong digdi sa satuyang runa. Naging kura paroko kang baaw, buhi, uwas, libmanan, lupi, asin may nagbabanggit na uwas o pinagbabanggit minsan ang kipayo, ang kagsawa, asin sa Tanay Rizal, sa parte kang Laguna, Pakil. Siyempre, ang siguradong nag-star siya duman sa Del Monte, Quezon City, na iyo ang base kang Franciscan Order kan mga panahon pong iyan. Kaya sa satuyang pagrumdum sa iya, sa tuyang sabay na hinahagad man sa iyang tabang asin intersesyon na kita magtalubo sa satuyang pagtubod. Paano niya to masasabi na ang satuyang pagtubod nagtalubo? Kung mag-abot po sa punto na kaya tanang magtaya kan satuyang buhay para sa pagtubod, nasa sa apex, o masabi niya itong nasa kalangkawi kan satuyang buhay pagtubod, kung mano dan niya to na magtaya, magtao, maghiras kan satuyang buhay sa paglingkod sa mahal na Diyos. Ini po ang laman kang salmo nga na aldaw, sa saimo, kamot o kagurangnan, idinudulot ko an sakong Espiritu. Ini ang mga tataramo ni Jesus habang po siya nakabayubay, nakadupa, duman sa krus bago siya magadan. Si San Pedro Bautista po gikan sa Espanya, asin ipinadara siya kang misyon digdi sa Pilipinas, kang sa iyang order. Pagkatapos na siya maglaog sa Franciscan Order, ang enot na misyon niya digdi sa Pilipinas. Asin sa laog kang 9 na taon na pag-istar niya digdi sa Pilipinas, siyempre poon Manila hanggang Quezon Province, asin hanggang Bicol. Pinagsasabi sa istorya na siya naglalakaw o nagbisita, nagmukna kan mga komunidad, palipat-lipat sa mga banwa na nakabitis bilang pagpahiling kan sa iyang sakripisyo
sa ginigibo niya. Bako lang pong simbahan ang sa iyang minukna, kundi mga banwaan. Kaya sa mga istorya kan mga nabanggit kong banwa, permi pong nalalaag ang pangaran na Pedro Bautista. By the way, saro po sa mga imahen dyan sa retablo, saro po dyan si San Pedro Bautista. Yan sa taas, Badong Franciscano, siya po yan, bilang pagmidbid. Most probably, mayong nasusurat na nagbisita siya digdi sa Nabwa, pero dakula ang tsansa po na nagdigdi siya. Palibhasa, saro ini sa mga apat na enot na minuknang parokya digdi sa Cáceres, na ang Cáceres kan panahon, bilog na Bicolandia, asin hanggang Isabela. Actually, ang diocese kan Cáceres. Pag sinabing Cáceres, kaito, siguro mahapot ka mo Cáceres, kaito ang pangaran kang Naga Cáceres. Kaya pinapangaran ang sarong lokal na simbahan kung saan ang sentro o sentro kan pagtubod. So Cáceres, imbis na Naga ang ginamit Cáceres, bilog na sakop ang bilog na Bicolandia. Kang taon 1951, iyan po ang panahon na kung saan from diocese, nagi po kitang archdiocese. Kaya po ngunya na taon, actually, nagsiselebrar kita kang 75th year as an archdiocese. 1951 to 2026, 75 years po yan. Iyan ang dakulang selebrasyon niya to digdi sa tuyang archdiocese. 75 taon na po kita bilang archdiocese. Namumutan ng mga tugang, si San Pedro Bautista ipinipresentar sa tuya, bako lang simple na i-admire ta siya. No? Aram ta kung paano niya itinayaan sa iyang pagtubod sa misyon. Pagkatapos niya kang misyon digi sa Pilipinas, pinadara siya duman sa nasyon kang Hapon, sa Japan. Sabi sa istorya, sa enot, maray si pakikiiba sa iya kan mga Hapones, lalo na kan emperor. Alagad, nag-abot ang panahon na naging threat ang Christianity duman sa indang nasyon. Kaya pinapundo ang pagmimisyon duman sa Hapon, asin bako lang talagang kinontrol ninda ang misyon hanggang sa ipinagaradan si mga Kristiyano na nagduruman sa Hapon. Asin, kaiba dyan, ini pong grupo ni San Pedro Bautista, igwa pong popular na pangaran pang San Pablo Miki, asin pag-iribang mga martiris. Nagabos po yan, ginadardan, pinako. Alagad, susog sa istorya, mantang nabibitay, napapako si Pedro Bautista, padagos siyang nagpapahayag, nagpipreach, nagpapahayag kan sa iyang pagtubod hanggang sa pinana po siya. Kaya kung makahiling ka mong retrato, dakul na tama ning pana. Garo itong si San Sebastian na pano-pano ang hawak ning pana. Iyan ang price kang pagtubod na sa iyang pinaghiras. Although, bako na pong bago ini, dahil sabi kayan, susog sa eksperyensya o susog sa kasabihan, kansarong santo, the blood of martyrs is the seed of Christianity. Ang dugo kan mga martir, iyo ang banhi kan Kristyanidad. Kung ano po
ta uya kita ngunyan, kung ano kita ngunyan, ini po bunga, kan pagsakripisyo, kan mga nainot sa satuya sa pagtubod. Sana po thankful kita na ini ang pagtubod ta. Asin inako, tinao sa tuya, inira sa tuya, ang pagtubod na ini ning Kristiyano. Sabi ko po, dahil kita nagsiselebrar sa na kang kapistahan ni San Pedro Bautista, simply for appreciation. Bako lang simple, araw pa lang kaya si San Pedro Bautista, bako lang siyang pinipresentar sa satuya just for us to admire and remain in your seats, admiring, garo kitang nag-admire kang sarong artista. No. Pinapahiling sa tuya, ngunyan na aldaw San Pedro Bautista, tanganing magpabuhay, mag-agyat na igwa pa lang kita ning responsibilidad sa pagtubod na sa tuyang inako. Di pwede po na ang sarong Kristiyano sasabihin tang simply a pew, P-W-E, P-E-W or sit Christian. Garo itong Kristiyanong nasa tukawan lang, passive. Dapat maging active na miyembro kan simbahan because may obligasyon po kita na ihiras ang pagtubod na sa tuyang inako sa kapwa. Mayong excuse po. Sugo ni Jesus sa Ebanghelyo bago siya nagsakat sa langit, sabi ni Jesus, itinaos ako ang gabos na otoridad sa langit asin daga, kaya lakaw kamo. Lakaw kamo. Gibuhang disipulos ang gabos na nasyon. Bunyagan sa ngaran kan Ama asin Aki pa rin Espiritu Santo, tukdoan na mag-utob kan gabos kong itinugon sa Indo. Alagad ay matakot. Dahil uya, kaiba nindo ako, gabos na aldaw, sagkod sa katapusan kan kinaban. Namumutan mga tugang 1578, 2028, 450 years na po kita bilang sarong parokya. 450 years, gurang na kitang parokya, among other parishes. Kaya ang agyat mas intense. Mga nagkapirang bagay sa satuyang paghurup-hurup, ano ang signs o sinyal ng sarong komunidad nagtalubo na sa halawig na panahon? Number 1 na sign is growth in relationship. Kumusta daw ang pag-iribanan niya to bilang komunidad? Mayo daw ning kaulangan, hindrance, o nag-aaralanganan pa, or as if day magkamiridbid kita. Saro pong sinyal kang nagtatalubong komunidad is in growth in relationship, growth in fellowship. Ining sa tuyang ginigibong Parish Renewal Experience, PREX, paagi, bako lang magpararom kan pagtubod, kundi pagpararom din kang sa tuyang pakikipagrelasyon sa kapwa. So that's number 1. Ang ikadua po, growth in our relationship with God, or growth in our prayer and worship. From I prayer to we prayer. Depending all the time private prayer. Kaya puan, mag-engage man kita with the community. We prayer. We pray for one another. We pray together. From I prayer to we prayer. Pwedeng duman na lang ako sa harong magsimba, madala na lang ako sa live stream. Di ka nakakapulpil kang obligasyon mo with that. Bako ka man paralyzed pa.
ang live streaming po para po yan sa mga homebound, mga lola na dahil nakakalakaw, kung mayo ning kaiba. Oh, dahil pa man kamubaldado. So, dahil po yan excuse. Number 3 po is pagpapahalaga sa banal na kasuratan. Oh? Nagbubuklat lamang kita kang Bible, nagbabasa daw kita ng banal na kasuratan. Oh? Maybe many don't. Kaya, kuyan. Dahil ang Bible po, yan authority. Diyan nagtataram mahal na Diyos. Diyan makukuha ata ang revelation coming from God. Oh, ngunya ng panahon kay puhanta ang guide sa satuyang pagkabuhay. Bombarded kay takang kadakol na mga information, knowledge, pero arin ang tutubdan ta. Oh? Ang Bible, iyan ang consistent guide ta sa satong pagkabuhay. Number 4, sign of growth is engagement in service. Ano daw, nagluluwas na daw kita sa tuyang sadiri, tangani kita maglingkod. Oh? Anong ministry ang satuyang pinagbalihan? Tangani makapaglingkod sa satuyang community. Kada akol pong gigibuhon, anong mga advocacies na pwedeng makatabang kita sa satuyang kapwa? Oh? Mahalaga po yan. Engagement in the life of service through ministry. And lastly, ini pong inaapod na discipleship. Pagsunod. Ini talaga, araw kang ginibo ni San Pedro Bautista. Mahiling ta sa iyang buhay, tunay na pagsunod sa kabutan ng kagurangnan, even to the cross, hanggang sa krus. Sinunod niya ang kagurangnan. Nagsunod siya sa mga paagi ng kagurangnan. In our present term, ang apod po kayan mentoring or coaching. Oh? Mentoring, coaching. Kung kita nagko-coach, bot niya to na mag-multiply ang satuyang sadiri through others. Dahil time will come, itong knowledge ta, mawawara. Pero kapag da ita pinag-share sa iba, oh, dead end. Mayo na, sayang. So, mahalaga po ang coaching. Iyan po ang ginibo sa tuya ng kagurangnan na sabi niya, itinukdo ko sa gabos ang sa iyang pagtukdo bago siya sakat sa langit. Tinukdo na ang gabos na dapat maaraman kan tao. So hopefully, yan po ang maging buhay niya to. Yan ang challenge, yan ang hamon sa tuya gabos. Sagado niya to ang tabang ni San Pedro Bautista na bako lang magtalubo kita sa pagtubod in a personal way but to grow in faith as a community. Matundog po kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Magtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin dagat. Asin kay Jesu Kristo, aking bukong iyan. Kagurahanan ka. Ipinahirang muli ka ni Espiritu Santo. Namundagi Birhen Maria. Nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Pinako sa krus na gadan asin ilinubog. Pumipili sa mga gadan. Kani katulong aldan.
pakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwan nilaman, sa buhay na daing kasaturan. Ngunyan na aldaw kapesta ni San Pedro Bautista, martir, patron, kan satong arkidiocese, idulot niya to sa Dios Ama ang satuyang mga pangangaipo, urog na sa pagpauswag kan pagtubod sa satuyang lokal na simbahan. Ang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabus na miyembros kan simbahan, danay na magsarig sa kagurangnan sa mga panahon nin pagsubok asin kasakitan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang gobyerno, maging maimbod sa pagpaurog kan katanusan, asin katiwasayan kan sa tuyang komunidad. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagluluyaan buot, urog na sa pagutob kan mga katungdan nin pagtubod, mapakusog huli kan maimbod na pagsaksi nin kapwa Kristiyano. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, huli sa kahilangan, na para sa inda ang buhay sarong kagabatan na day nakayang pasaanon, makasabot kan tunay na kahulugan kan sa indang mga pagsubok. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing kitagdigdi sa lokal na simbahan kan Cáceres, sa pagsilibrar niyato sa 70 may 5 anibersaryo kan pagiging niyatong arkidiocese, magin man lugod mga buhay na saksi kan ebanghelyo, huli kan halimbawa asin kabansayan ni San Pedro Bautista. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan asin mga nagmumundo sa saindang pagtalikod sa kinaban, magkamit kan paglaom asin ranga, huli kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Amang makakamhan sa tabang kan mga pamibi, asin paarog ni San Pedro Bautista, padanayon mo kaming makusog, asin masigasig, sa pagsabuhay kan samuyang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga kadipisilan, asin mga pagsubok, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po, isusunod na ang liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka matugang, tanganan sa ko, as sa indong atang, magkanig akoon kan Diyos, amang makakamahan. Akoon man lugod ken kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kamawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami nagagalang, kan pagsakit kan sa imong martires, si San Pedro Bautista, asin pag-iriba, pagkanigwa, huli kaning sakripisyo na magpahayag kang kagadanan kan bugtong mong aki, na para sa iya, kulang ang paghulit sa mga martires sa paagi nin tataramon, kaya pinarigon niya sinda sa paarog, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dani asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Pedro Bautista sa pagpahayag ning pagtubod sa imong ngaran sa paarog ki Kristo, nagpahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan an kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan mga birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, ding tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagan banal, burabo rin gabos na kabanalan, kaya ng mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Sining man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinahos sa mga disipulos na ansabi,
Magako kamo gabos, asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubot. Pagkatan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapaayag sa kona ikamatataw. Kaya kami nagroromdom ka sa iyang pagkagadahan sa pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay pinapagkanig umana mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa iyong pagkahirak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, ni San Pedro Bautista, paasin pag-iriba, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon, asim pinatuod, kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Nayaon sa langit, napanalo ang ngaran mo,
yari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ang samong kakalon sa arualda, itao mo sa muyang ngunyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siling namin ang patawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muyan. Asin pare kami pagkarahas sa sunod, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na Seso Kristo. Sa imuan kanean, asin ang kapangyarihan, siling man at kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you all.
Haleluya, ang kordero kan Dios, o yan nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Malhod po. Pamibi kay San Pedro Bautista. Umaw gayo na San Pedro Bautista, maisog na soldado ni Kristo, apostol. Apostol nin pagtubod asin martir. Kami minating kalag sa imong nangungurog na bertud na itinagama sa imo nin mahal na Diyos. Puna ikapaki pa. Minaumaw kami sa imo, huli kan sa imong kamawutan na magin banal, na iyo baga ang naging sarigan na isikwal, an mga kaugmahan nin kinaban, asin akoon an buhay relihiyoso. Inuumaw mi ka, huli kan sa imong pagmakulog sa kapwa, na iyo ang nagdara sa imo, nabayaan an sa imong banwaan, tanganing ibalangibog ang katukdoan ni Kristo sa mga pagano. Inuumaw mi ika, huli kan sa imong liputok na kamawutan, na maging dayupot sa Diyos, na iyo baga ang nagtaonin kusog nin buot, na akoon ang mga kasakitan sa pagtukdo, sa mga mayong pagtubod. Inuumaw mi ika, huli ta pinili mo na akoon ang krus ni Kristo, ibalangibog ang katukdoan nin Diyos, kisa talikdan ang kagurangnan. Umamorawayo na martir ni Kristo, pinili mi ka bilang patron asin para surog kan sa mong arkidiocese, sa imo ining pinabanal, huli kan sa imong presensya, kan ika nabubuhay pa. Maugmanggayong rumdumon ka kan iba, uya padigdi sa samo, na sa kadakol na mga beses, ika nakisumaro sa paghurup-hurup, kan mga langit no na pagkabuhay. Dahil mo kami lingawan na mga uya padigdi sa daga, hali sa kalangitan, at tamanon mo ang samong arkidiocese, ang tabayi ang lambang saro kan pagkaherak ng Diyos. Kami nanunuga na ibabalangibog ang kamurawayan mo, asin aarugon ang sa imong mga paarog, tanganing kan kami, makapaghiras kan mga bendisyon nin langit. Amen. San Pedro Bautista, ipamibi mo kami. Matindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nagkakan, kan langit no nakakanon, nakikimaherak, na naghahagad sa imo, nahulikan paarog ni mapaladan na si San Pedro Bautista asin pag-iriba, madarami sa samong mga puso, ang mga tanda nin pagkamot, asin pagsakit kan sa imong aki, asin padagos kaming makinabang, sa bunga kan katuninungan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang anunsyo. Inot po, ngunyan po, inot na Domingo kan bulan, igwa po kitang second collection bilang suporta niya to sa seminaryo asin sa formasyon kan seminarista. Ikadua po, sa tuyang i-congratulate ang mga newly graduates sa PREX seminar, ngunyan na weekend, iyo po ang batch 160. Palakpakan niya to, Sinda. So, pwede pong magtindog si batch 160, magtindog po. So, Sinda po ang nagsimbag sa pangapudan niya to na mag-undergo kang PREX seminar. Sinda po ngunyan sa sunod ka muna man. Kaya, padagos ang invitation niya mo para sa batch 161. Thank you po. Magtukaw na po. Later on po, magkakaigwasinda ng graduation rites pagkatapos kan misa. And then, po malingawan, ngunyan na maabot na Sabado, igwa po kita kang Grand PREX Reunion, poon batch 1 hanggang batch, ining batch po presente, batch 1 to batch 160. So, igwa po ning registration pag oras na alas 2 nin hapon
Tapos igwa kitang sa pag alas 4 magkaigwa kang misa antisipada, isisipog po so misang alas 5:30 to give way to the 4 o'clock mass. Tanganing medyo amay-amay ang misa, asin amay man ang pagprosesyon. So pigsaro na lang po itong penitential procession, asin ang procession kan mga participantes sa Grand Prax Union. Tangani may time pa po para sa programa pagkatapos kang procession. Ikatulo po, ginibo na ngunyan ang last canvassing kan Reyna ning pagkamuot. So salamat po sa nagpartisipar. Ang coronation po kan Reyna ning pagkamuot ngunyan pong maabot na pizza 15 kang Marso. So salamat sa mga nagpartisipar. And then bukas naman po ang pagpadista sa mga kandidata sa Easter Angel. Ang sponsor po iyo ang Paris Pastoral Council. So igwa pa po kitang kulang na slot. So magrani na lang po sa opisina si mga magurang kan mga aki na nag-edad 4 hanggang 10 anyos. As in available naman po ang envelope sa satuyang opisina. Ang proceeds po kay ni para sa pagpakarhay kan pagpapintura po kang rectory kan satuyang parokya, asin ang pagpaayos pa po kang PPC Hall. And then in connection sa pagpadagos niya to o sa programa kan Archdiocese ang pagmukna kan sa radit na Kristiyanong komunidad, magkakagwa po nin pamidbid asin installation kan mga parish core team kan BEC na magiging in charge kang pagpon asin pag-form kan mga leaders kang BEC, Basic Ecclesial Communities. So ngunyan pong gigibuhon yan na pit sa 8 sa sunod na Domingo pagkatapos kang o sa misa sa alas 8 ng aga. And then ang oath-taking man kang opisyalis kang sa tuyang kang asin renewal kan mga miyembros kan Paris Finance Council sa pizza 15 po kang Pebrero sa sunod pat pong Domingo. Igwa pong executive board meeting ang PPC board sa Webes pizza 5 kan Pebrero in anticipation kang PPC meeting ngunya na maabot na Domingo sa satuyang parokya. So pasalamatan ta ang mga servers, liturgical servers ngunya na Domingo. Kay ba dyan po ang satuyang parish youth ministry. Palakpakan niya to ang PYM sa ang choir niya to ngunya na Domingo. Siyempre ang mga ushers, usherettes, gabos po yan mga hoben na nagpaparticipar sa tuyang. Siyempre ang live streamers, ang mga acolytes, asin mga lectors, collectors, and lay ministers. So salamat po sa Indogabos. Kung iga pong nagsaselebrar ng kumpleanyo, magrani na lang po digdi sa inutan. May birthday celebrants po, magdigdi na lang. Pwede na po masupog, magdigdi po sa inutan. Igwa po. Kung Mayo po, matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa sayamong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na patron San Pedro Bautista, bendisyonan kamo kan Dios na makakaman. Anama asin ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Si Jesus tago sa mga katabuhan.
Naimbitaran po sa Prex Class 1